Buenas tardes a todos y todas. Muchísimas gracias a coordinadores y coordinadoras del Congreso, la Universidad de Sevilla, el equipo de Simposio, Salud Borjabad y Omar García y todo el cuerpo administrativo del Congreso. En esta presentación voy a traducir un resumen de la ponencia del profesor e investigador Yunus Habash, titulada Sobre la pragmática del lenguaje y los valores en el discurso de los jóvenes, entre las expresiones lingüísticas y los sistemas culturales. La ponencia presentada con 3 lenguas, árabe, francés, español. عنوان المداخلة إذن التي سأشارك بها في هذا المؤتمر العلمي الدولي للفكر والتواصل المنعقد بمدينة سيفيا الإسبانية بتاريخ 1 والثاني والثالث من أبريل 2020 في موضوع التواصل والشباب والوسائط الجديدة، الاستعمالات والاستهلاك. عنوان مساهمتي هو تداوليات اللغة والقيم في خطابات الشباب بين التعابير اللغوية والأنساق الثقافية. يروم هذا البحث تحليل الخطابات الشبابية المتداولة في الفضاء العام والفضاء الرقمي باعتبارها أفعالا اجتماعية لها قصديتها، أهدافها وسياقها، وتعبر عن تحولات في القيم والسلوك تكمن خلفها أنساق ثقافية مختلفة. وينطلق البحث من أسئلة محددة نصوغها كالآتي: ما هي خصائص ومميزات الخطاب الشبابي اليومي؟ هل يحمل هذا الخطاب ويعبر عن نسق من القيم؟ ما طبيعة الأنساق الثقافية الكامنة وراء هذه التعابير اللغوية؟ وما الأسباب التي ساهمت في تشكل هذا الخطاب الشبابي؟ وما دلالاته الظاهرة والمضمرة؟ وكيف يقدم لنا صورة عن المتلفظين أو المنتجين للخطاب من الناحية الإقناعية، أو ما يسمى باللوغوس بالمعنى الحجاجي؟ وكذلك ما هي الصورة التي يقدم عن المخاطبين به، أو ما يسمى بالباطوس بالمفهوم الحجاجي؟ وما سمات المقاصد الاجتماعية والثقافية التي يستشرفها ويتطلع إليها هذا النوع من الخطاب؟ يتأطر البحث منهجيا ضمن حقل التداوليات باعتبارها منهجا في التفكير منفتح يدرس اللغة في الاستعمال وفي حيز المراس، أي التواصل الفعلي واليومي. يتجاوز الدراسة الكمية والقائمة على التحسيب وعلى الإحصاء وعلى المنطق السببي إلى تحليل الخطاب والتفاعلات الرمزية والتحليل النسقي للأفعال التواصلية من خلال استلهام تنظير المتجذر في معطيات الواقع مع الاستفادة من حقول معرفية قريبة أو مجاورة للتداوليات، أي الحقول التي اهتمت باللغة في صلتها بمستعملها أو في صلتها بالمجتمع عموما، مثل أفعال الكلام والتفاعلية الرمزية وبعض مفاهيم تحليل الخطاب والتحليل النقدي للخطاب، وكذلك اللسانيات الاجتماعية بعض أدواتها أو السوسيولسانيات والاستراتيجيات الحجاجية كذلك. وبعبارة أدق فهذا منهج مركب يحاول أن يفهم هذه الظاهرة. يشتغل البحث على تحليل متن يتكون من 3 نماذج خطابية، منها خطاب الملاعب الرياضية عند الإلتراس، وبعض أغاني الراب أو أغنية الشارع، وبعض الخطابات أو الشعارات الاحتجاجية التي أنتجتها الحركة الاحتجاجية المغربية، لأن هذه الخطابات أثارت نقاشا واسعا على المستوى الشعبي والرسمي والإعلامي
سنعمل وأصبحت ظاهرة. لذلك سنعمل على يعني تصنيفها وتحليلها تداوليا باستحضار سياق تشكلها ومقاصدها والتفاعلات التي تنتجها وكشف القيم الكامنة خلفها وبعدها الاحتجاجي وأنماط تعامل السلطة معها. بمعنى أن هذه الخطابات تعكس تحول وتريد أن تقول لنا شيء. ما هو هذا الشيء وما هي هذه التحولات التي تعكسها هذه الخطابات؟ كل ذلك وفق تصور تداولي يؤمن ويقول بأن الكلام هو إنجاز لأفعال اجتماعية، وهذه الأفعال تكمن خلفها وتحركها أنساق ورؤى ثقافية، وذلك الهدف هو استخلاص خصائص ومميزات الشباب والخطاب اليومي الذي ينتجه الشباب. وأحاجج بأن الخطاب الشبابي اليومي تكمن وراءه أسباب متعددة تجعله احتجاجيا ومتمردا، ويحمل في طياته كما أشرت قيما جديدة تعبر عن تغيرات أو تحولات أو انتقالات يشهدها جوهرية يشهدها المجتمع المغربي، تخرج في شكل خطاب وفي شكل صور تعبر عن بنيات مضمرة في المتخيل الاجتماعي. يحاول البحث إذن كشف كل هذه المعطيات والأبعاد، وسأعمل على بطبيعة الحال سينشر باللغة الفرنسية ضمن الكتاب الجماعي الذي سيكون نتيجة لأشغال هذا المؤتمر العلمي. تحية طيبة وشكرا جزيلا لكم. Et maintenant, je vous présente le résumé en français. Alors, ma recherche s'intitule de la pragmatique de la langue et des valeurs dans les discours des jeunes, entre expression linguistique et système culturel. Cette recherche vise à analyser les discours des jeunes délibérants de l'espace public et l'espace numérique, qui sont considérés comme étant des actions sociales avec un contexte et des fins bien déterminés. Ces actions reflètent des changements de valeurs et de comportement derrière lesquels se cachent des modèles culturels et intellectuels différents. Cette présente recherche envisage de trouver les réponses aux questions suivantes. Quelles sont les caractéristiques et les spécificités du discours quotidien des jeunes? Ce discours reflète-t-il un nouveau modèle de valeurs? Quelle est la nature des systèmes culturels latentes derrière ces expressions linguistiques? Comment est-ce que cela a contribué à façonner de ce discours et quelles sont ses significations révélées et tacites? Comment ce discours nous donne-t-il une représentation sur ce qui le prononce et quelles sont les prétentions sociales et culturelles que cherche ce type de discours? Cette recherche s'inscrit dans le domaine de la pragmatique, dans la mesure où cette dernière est considérée comme un système ouvert de réflexion qui étudie la langue dans son usage et dans la pratique. Il dépasse l'étude linguistique enfermée qui se focalise sur la phrase et ses niveaux morphologiques, syntaxiques et sémantiques, etc., dépasse encore l'étude quantitative soumise à la logique de la causalité, à l'analyse du discours et aux interactions symboliques et l'analyse systématique des actes communicationnels à travers l'inspiration d'une analyse par théorisation ancrée dans les effets de la réalité et ce, selon une conception inductive basant sur la description et l'analyse interprétative empruntant d'autres composants
aux composantes ou bien éléments au champ cognitif adjacent qui s'intéresse à étudier le langage dans sa relation avec la société, tels que la philosophie de l'action et les actes de parole, l'interactivité symbolique, la théorie des rôles, certains concepts de l'analyse, du discours, ainsi que les stratégies argumentatives. Plus précisément, il s'agit d'une approche qualitative, complexe et ouverte afin de fournir une interprétation complète et raisonnable du phénomène étudié, ici également la langue courante des jeunes dans l'espace public. Cette recherche pour objet d'analyser un corpus composé des modèles de discours d'ultras et des chansons du rap et quelques slogans de protestation qui ont suscité une large discussion au niveau populaire, officiel et informatif, cela à partir de l'observation permanente de ces discours en les regroupant via les médias, les classifiant, les analysant de façon pragmatique. Généralement, cette recherche a comme objectif d'établir une analyse des discours quotidiens des jeunes, selon une conception pragmatique qui stipule que la parole est une réalisation d'actions sociales afin d'en extraire ces caractéristiques, que ce discours a plusieurs raisons qui le rendent protestant et rebelle et porte dans ses formes expressives un ensemble de nouvelles valeurs qui reflètent des changements fondamentaux se produisant dans la société marocaine et qui apparaissent parfois sous la forme d'images exprimant des structures implicites, des représentations sociales. Or, cette recherche tente d'explorer toutes ces dimensions et données. Enfin, je veux remercier infiniment et je veux noter que la recherche sera publiée en français dans le livre collectif à autre occasion. Y merci a tous. En esta ponencia tiene como tema a analizar algunos discursos juveniles utilizados al espacio público y espacio digital, considerados como acciones sociales inspirados en su contexto determinado y sus objetivos. Reflejan cambios en los valores y el comportamiento. Detrás de ellos se esconden los diferentes modelos culturales. Metodológicamente, este tema enmarcada en el marco de las pragmáticas como un método de investigación y pensamiento, estudiando el lenguaje en el uso y comunicación, con la utilización de los nuevos mecanismos de retórica lingüística y análisis críticos al discurso y interactividad simbólica. El tema va a responder a las siguientes cuestiones. ¿Cuáles son las propiedades y características del discurso juvenil diario? Este discurso expresa un nuevo sistema de los valores paralelos y contrarios a los valores tradicionales. ¿Cuál es la naturaleza de los modelos culturales que subyacen a estas expresiones lingüísticas? ¿Cuáles son las razones que contribuyeron a la elaboración de este discurso juvenil? ¿Cuáles son sus connotaciones aparentes e implícitas en el espacio público? ¿Y cómo darnos una imagen de quienes lo hablan? ¿Y cuáles son las características de esto, los que se dirigen a él?
El investigador ha trabajado sobre los modelos inspirados a los logotipos de los partidos de fútbol y la música de la calle rap en Marruecos.